Halo, siapa di sini yang hobi juga makan ikan bandeng presto? Alhamdulillah kita sama. Kalau aku makan bandeng presto itu biasanya cukup langsung ditempel sambal atau buat lauk atau digoreng seperti ini sebelumnya dibalurin telur dulu. Menurutku ini tuh sangat enak banget. Apalagi makannya itu pakai sambal terasi, sambal tomat atau sambal ijo khas Padang. Dan jangan lupa lalapannya.